Aphrangsi kadokave aphan tame media korte atum an tame kero keparpiklo. Pini nelitum labangso a press meet abang nanglitum aphan chophan nangkok alamthe ke lapu henlo. Itum kedamtang tarik 11 ajo baji 1 ra chitim apor karlitang Hukuri Tissopi aphan pangthek thekthe atum aphan karmut pon tekangdet aputhaksi nelitum abangke aphrangsi abang aning duklo, lapen laso aputhak abangsi nelitum kadokave aphan tame press meet hoi pen kethe thini alam ning duk kachipilo lapen abar aphan pachini pusi nanglitum aphan chopha ponlo. Lasi non alom atomon Karbi Anglong atomon langno kejapbom un ahut, lason apor ahut lahai asai langno kephu nangkok abangke kopi koson ne abangke eri matha dam sungkrung mate matha un-epin asonsi dokoklo. Voiphit setame tarik 11 ajo aghotona kepho abangke nelitum ning duk, tema alangli inut so-arlo. So-arlo aphan abangke la-an lang kangplotsi kopi koson apor ne kechoklo ne kechokchelo ne lahai alam pangthithepin pen apran armudet aphuthak abangke sodak pen law and order atum aphan sitame choningrilo. Lapen ladak along Karbi Anglong arat sitame lapen council kethe keding atum sitame kiri katarli pon pamera kachoklemvek abang apran karmut kangdet abang atum aphan long pen alangtum aphan ahokpet akangsai kepiji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo, Karbi Anglong Women Justice Forum hoi ahin pen. Lapen lason thakthaksi non ateng pulote nelitum abangke so-arlo atum ke sarpimar pupelo, osomar pupelo, so-arlo pu atum an abangke akerai avedet asonsi nelitum chetheklong. Lapen akejok van avedet asonsi nelitum abang chetheklonglo. Lasi non phere meme apor asonsi nelitum angdeng langleroklo. Lasi kadokave aphan sitame nelitum choningri abangke kedo kedam lapen school, college kedun osomar, university kedun osomar atum punon, api apo pen kedo kachepaheloving osomar punon, anuttin tame non apor ke itum kachere akenangsot. Lasi nanglitum angbong kopine akasiksak do akesung do pulote information abang nanglitum pidapprang tu. Ahem hemphu atum punon, guardian aphan punon, nanglitum birta chepidapprang tu. Athe itum aphan akerai madu ta ave. Methang methang self defense apu abostu abang ave pulote itum kesung pen kejokji abangke chetorok. Lasi Hukuri karlitang Hukuri Tissopi lapen ahem a-family, api apo abong atum aphan an tame aphrangsi abang nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen nelitum ning duk chepilo. Lapen alangli kithilot abang sitame alangli kai Chom Rongme kedun long pameji aphansi arnam arni angdong nelitum hirjume hangpilo. Lapen alangliphan ahok akangsai kelongji abang, kelongji adim along abang nelitum a-team pen arjap thipji. Lapen kelongvekji pusi nelitum ningthe. Lasi lason asai langno methang khei hejan angbong mo aphi mo angno kacharvo kavedetji. Laso amonsam abang kedo kenangsot. Lasi nangli neli hamphang ason apuchot kali, itum Karbi akhei si labangso amonsam abang padung nangji. Si kedamtang ke itum ning arongpiklo, kedo kethak tame dophun damphun asonsi nelitum chetheklong. Pi apot ma pulote itum kachinghon Karbi Anglong achari abang sitame itum aphan pulo, nonke kaphere itum nahok ta avelo. Monsam do-etlo. Arlo atum anta hongvanglo. Apotsi itum choklem chodamphun kadokave ta phere athai avelo pusi nelitum ning charongpiklo. Voiphit sitame laso atomon langno abang non nangklangthudet abangke nelitum phere nangkoklo. Kechokche abangphu atum aphan kepavirji kali, kesaiji kali. Adai areng, adai avepin atumsi non ason ako kethidun nang abangke labangke itum kosonlo. Pi apotlo pulote itum ladak chelang nang dopik. Pirthe non rat ke crisis. Tangka pahai rideng ave. Monit atum choklem chodam-i athai ave. Hajira dunji atum hajira dun athai ave. Contract keklem pen chenglok, kaprek kaprek sakori atum pen chenglok thang ave. Monit atum pisi laso abangke kamathapo. Alternatively mathaji labangke kaheno tovar si dangpo. Athema reng nangkokji pusi monit atum klemthap, klemphru, klemjam, dojam, mathajam. Lasonsi non laso angdeng si dokoklo. Lasi labangso amonsam mate itum akhei longri along lahai abostu abang avedetji pulote itum penang an ke itum amethang akhei longri along abangke Kereng avarsai pen chenglok kaprek kaprek itum so-arlo aphan tame akerai abang pinangji. So-arlo aphan tame akerai abang pinangji. Kedamtang arni pen ta nelitum pubomlo, netum so-arlo aphan akerai a-security nangji. Setame memorandum kipi ta aphong aphong lo. Anuttin a-rape case ahut ta memorandum pilo. Anuttin osomar kangbo ahut tame itum memorandum pilo. Anuttin akesung ahut ta netum memorandum pilo. Setame laso memorandum konat ongton kelelo ne abang chinidet. Ta lahai memorandum, lahai akehang abangke pini arni tok ta netum longledetlo. Lasi non abangke monit atum human trafficking pen chenglok, women trafficking pen chenglok, child trafficking lahai abangsi non abangke a-business abangke Karbi Anglong abang nangbatpiklo. Lasi kedamtang an kechokche abangke nanglitum che-iri ra, kethe kere atum pen chenglok, kethe keding atum pen chenglok, lapen Karbi Anglong arat atum same, lapen api apo punon, a-guardian punon, kadokave atum aphan tame sorkari sorkarman punon, kadokave atum aphan tame netum choningri ji abangke, non ephrang kevangji abangke emethang ove kimi aphan raiji, so-arlo aphan raiji pute nanglitum pen kethurphut pen akachesong abangke nangsot pusi nelitum amang nanglitum aphan choningri. Lasi itum kap kithi aphai te dopiklo. Kaprek kaprek asai ahin meta itum ke epran kedambomlo, virbomlo, kithi aphai ta nang-ongbomlo. Seta ilitum lahai abang aphan itum emek prangpredet lapen emek chingpupedet. Emethang ale aphansi matharong, party aphan matharong, organization atum ta hamphang asong tame emethang leadership aphansi matharong. Ahokpet pisi itum klemdam nangji pu abang mathathedet. Laso pen apotsi kaphere dokok. Ne inutvet klemlote ne sondetji, ne lason chomathalote lason klemphodetpo, bang akamlo, bang alamlo pu matharong. Hata hala bang aso baso bang itum heno. Emethang kesunglo pute itum kesung rapetji ajat aheno. Kepho pute itum pho rapetji ajat aheno. Lasi lahai ta itum ison chema abangke itum chematha nangji. Lata isi itum akhei aphan ke nangkapavir abidi ma itum chematha nangji. Si kedamtang same non ove kimi atum ke penang an aphai drugs kecho ahin same awareness dampiklo. KSA atum pen chenglok kaprek kaprek ahamphang asong tame lahai aphuthak awareness dopiklo, dampiklo same prai un-e, vir un-e. Pi apotlo pulote nanglitum kethe keding atum pen labangso awareness lapen labangso alamthe aphuthak nanglitum nangho kachingpupedet apot. Hamphang asong atum klemphro chot ke lake majok ta adi ave. Nanglitum kachari atum pen jongsi chengche, law and order atum pen jongsi chengche pulote netum rong aso rat aso atum chonphro chot, hamphang asong atum chonphro chot ke lake nohok ta lele lapen lake prai un-edetji. Ta strictly nanglitum jongsi labangso aron bonailo pulote lake unji. Nanglitum along kaike same nelitum kacherap do. Lasi non nelitum pen kachiningri abangke prapjin pen lahai asai langno abang pavir nangji. Nanglitum aphan chiningrilo. Nanglitum methang methang thurphlut ra, nangli methang methang homosti pen chenglok, rong asar pen chenglok, sorkari gaonbura pen chenglok, gaonbura pen chenglok, kadokave chingrumpet si itum lahai asai langno abang pavir pon nang, lapen pavir pon nangji. Lapen lason athaksi non kethitang atum aphan sitame prapjin pen komat kopisi kepathi pon ma abangke, kadokave investigation abang capital punishment pinangji alanglitum aphan, kangsai kepahoman nangji apotsi nelitum abangke lapu nanglitum a-channel mate media pen pini nelitum nanglitum aphan tangdak ponlo. Memorandum sitame pajir pon, bonda pon do, isi kethik pon do, isi abangke DC, District Commission aphanlo, lapen isi abangke itum Karbi Anglong kacharilo, kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan panongsi hini a-memorandum abang itum piponji. Laso memorandum along ketok alamthe abangke lahelo. Kethitang mate karlitang Hukuri Tissopi aphan sai langno keklem abangphu atum aphan prapjin pen ri tarlipsi ahok kangsai pinangji, la isonlo. Lapen non kaprek kaprek a-comment sitame netum theklongbom, rent kedo atum sitame ajo baji 2 baji 3 apor tame room ketheng damdam lason karjulong lason ta do, lasi along tin sitame nanglitum hoi pen, mane, rent ahemphu atum aphan sitame, a-guardian atum aphan sitame laso bostu abang alert kepiji aphansi netum laso alo panongsi piponji pusi netum chesikpon.